O, mae'n gweithio. Reit, oce. Wel, oedd yn really exciting ar ôl bod wneud loads o fideos i Parti Ponti, bod fi'n cael cyfle nawr i fod yn rhan o'r prosiect newydd ma. So mae Moondance wedi rhoi cyllid i wneud prosiect i ddathlu cerddoriaeth Gymraeg. A ti eisiau bod y bobl ifanc yn Mentor Economic Cynon Taf yn siapio hwnna, a maen nhw'n gallu defnyddio Mei fel maen nhw eisiau i just ymestyn i'r cerddorol yna. Da ni'n gallu dathlu beth da ni wedi wneud o'r blaen gyda Mei Gwynedd yn mynd mewn i ysgolion a'i droi i brosiect newydd i fod yn cyfansoddi ar-lein. Wel, fydda i Mei yn gweithio hefo disgyblion, yr ysgolion, a dyn efo'r syniad o greu can gwreiddiol, a dyn mae'n bwysig i ni bod yr can yma yn sôn am deimladau disgyblion, ac da ni eisiau cael lot o wahanol fath o ganeuon hefyd, a fydd hyn yn digwydd trwy gyfarfodydd bach Zoom, felly fydd o'n brofiad newydd a gwahanol i beth da ni wedi gwneud yn y gorffennol, ond dwi'n siŵr fydd o'n wych. Lleiwen dwi. Dwi'n cydlynu'r prosiect yma, ac unrhyw un sydd eisiau cymryd rhan yn efo, mi gan nhw gysylltu efo ni tim@mentoriaeth.cymru. Be fedra i wneud i gydlynu hwn wan ta? Be yn union o'r ysgolion, ond mae modd defnyddio'r cysylltiadau sydd gen ti'n barod yn yr ysgolion. A mae'r oed, Mae'n agored. Reit, unrhyw oed ysgol. Be sy'n ideal i chdi, Mei? Dwi'n siŵr iawn am yr oedran, ti'n bod be sy'n gweithio, dwi'n meddwl bod personoliaeth nhw yn ella'n bwysicach, ti'n fel. Dwi'n meddwl ella bydd sy'n idear fysa bod gen nhw ella rhyw syniad o gan, ti'n bod? Neu pwy bynnag sydd o syniad can, ysdyn cwpl o chords, so dwi'n meddwl bod angen hynna i gallu gweithio oddi arno fo. Ti'n da ni angen fatha cysylltu fo athrawon sy'n nabod y plant sydd yn mynd i fod yn cyfansoddi. Da ni eisiau pobl sydd â diddordeb mewn cerddoriaeth. Dyna beth yw'r peryg weithiau efo prosiectau hyn, bod yr athrawon jyst yn rhoi yr star pupils i chdi a fatha, reit, mae hi a hi yn gallu canu'n wych, maen nhw'n curo bob steddfod a bla bla bla, ti'n bod? Ond dim dyna, I suppose, da ni'n trio werthu na ci, so ni'n gallu fatha trio gwerthu fatha unrhyw fath o ganeuon, ti'n bod, ella sa caneuon fwy fatha, rap neu be bynnag yn gweithio'n rili da ar hwn, ti'n bod, just creu beats am hanner awr cynta, a wedyn maen nhw'n gallu meddwl am rhywbeth i wneud drosto fo, ti'n bod, so dwi'n meddwl just bod ni siŵr bod ni ddim yn gwerthu fatha, can rock neu can, ti'n meddwl, unrhyw fath. Mae yna unigolion sydd yn hoffi cyfansoddi fel unigolion hefyd yn does Lleiwen a Mei. Wel, beth sy'n anodd dwi'n meddwl ydy, fatha pan maen nhw'n dechrau, maen nhw'n unawdwyr rili, a maen nhw isio band i gyfeilio iddyn nhw mwy na ddim byd, ond maen nhw efo'r syniadau hun. Ond tysa nhw'n cwrdd mewn band, sa nhw ddim yn vocal iawn am eu syniadau hynna, achos fysa nhw'n teimlo fatha, thing band ydy hwn, so well i fi beidio dweud, mae gynna fi gan. Ti'n gwybod beth dwi'n meddwl? Dwi'n yn gwybod beth yw'r atab i hwnna, ddo. Wel, os ma yna unawdwr da, os ma yna unawdwr da fatha hynna, ella fydd o fatha'r sesiwn cynta efo'r person yna, a dyn erbyn yr ailyn, sa'n ni'n gallu dweud, wel, ti'n meddyliad i am ffrind, sa'n gallu wneud hyn. Sa hynna'n gret. Cyflwyno yn y fewn, yn hwyrach ymlaen. So hynna'n gallu gweithio efo Zoom hefyd. So, mwy na fysa fo yn real life mewn ffordd. Felly, rili, Lleiwen, fydde ni'n dibynnu ni ti gael y sgyrsiau yna efo'r bobl cywir yn yr ysgolion, y bobl fydde'n symud ymlaen. Dyna, ti jyst yn cefn meddwl fi, jyst i gadael o mor agored, a jyst trio cael y pobl iawn. A fydden ni hefyd yn dysgu bydden, bob un sesiwn fydden ni fel, nath hynna weithio rili da, a nath hyn ddim gweithio mor dda, neu ti bod? Da ni eisiau clywed be mae pobl ifanc eisiau ac eisiau wneud, a mae hwn yn ffocysu ar gerddoriaeth yn benodol. Y tu hwnt i be mae'r ysgolion yn mynd i dynnu efo'i gilydd, ydyn ni'n gallu rhoi cyfle cyffredinol, rhoi fel shout-out cyffredinol i bobl ifanc yn y sir, sydd eisiau bod yn rhan o'r prosiect yma, sydd yn creu music i hunain yn barod, neu eisiau creu music i hunain, i fod yn cysylltu efo ni, i ni weld beth yn bellach allwn ni drefnu a chreu fel rhan o'r prosiect yma. Byddwn ni yn gwahodd pobl i gysylltu yn uniongyrchol â ni mwyn wneud hynna ar y cyfeiriad e-bost tim, sef tim@mentoriaeth.cymru, neu mae modd ffonio y swyddfa ar dim 1443 4dim 7 570